watching Active TV. It's your boy Jizzle on the. AKA Inkesi Don't Know, live and direct, representing Active TV. Anywhere you there, big up yourself. Gambian thing 100%. Log on. This your boy Singate. Hey yo, it's your boy Kibis, AKA Ɲakilo Ɲaŋana Femuka Bala Sakura Stalala. Niŋ i te ka banta waatoo meŋ na, waatoo loŋ ka boŋ. Ɲaadii loŋ, Active TV loŋ number one. Gambia music o, niŋ i lafita kesoo soto, Active TV la page o like, a follow. Active, Active TV, Active, Active. Lincoln for Active TV from Gambia. Gambia finest, Africa. Active TV, m be kontoŋ na baake. Yo, you already know it's your boy C-Boy out of Salerno. Shout out to Active TV. You guys are doing great. M baadiŋolu, Active TV le naata le naŋ koteke puru ka naa review doo fanaŋ yitandi ali la. Bari janniŋ m be duŋ na review kono, n lafita a yitandi la Gambianolu la ko Active TV, ntelu be Active TV kooma, kanoo semboo warata, kanoo siyaata, Gambianolu, ali abaraka baake. So wo ye a tinna bii ŋa n ɲaadaa fintindi puru ali ka moo muŋ na voice moyi, ali si a loŋ ko ate le ɲaadaa mu ɲiŋ ti. Ali abaraka baake, moolu minnu ka bula n nooma, ala luŋ wo luŋ. M baadiŋolu, Active TV, komi nte le ye n ɲaadaa fintindi, bari moo sembumaa baalu le be Active TV kooma, minnu ye a loŋ ko i bee la katoo ke kaŋ ne, ala luŋ wo luŋ puru ka ɲiŋ channeloo balundi. Ali abaraka baake. M baadiŋolu, bii n naata le puru ka duŋ review kono, artist bantaba kacaa, Lamin Cham, Champion DJ, biriŋ a ye O-Boy niŋ Gambian Child aniŋ ST, biriŋ a ye i bee soto bantaba kiliŋ. Kacaa ɲiŋ loo janfata, bari Active TV be point saba dammaŋ ne taa la, m be muŋ fintindi la ali ye jaŋ. My listeners, in English, this is the face of Active TV. Hello, my subscribers. Please subscribe and do not forget to turn on the notification bell. Today, I'll be reviewing the artist Bantaba of Champion DJ featuring ST, O-Boy and Gambian Child. Gambian Dream met Gambian Child. M baadiŋolu, ST niŋ Gambian Child benta, Gambian Dream aniŋ Gambian Child wolu le benta. I ye a loŋ niŋ wolu benta bantaba muŋ to, wo te ke la bantaba caakaanoo ti. M baadiŋolu, O-Boy says they always heard the noise of ST. O-Boy ko i ka ST la maakaŋo moyi le waati wo waati. Wo ye a yitandi le ko ST fanaŋ maŋ ke artist ndiŋ ti Gambia kono. He said ST is the root of modern Gambian music. A ko ST loŋ modern Gambian music, saayiŋ teŋ Gambian music o miŋ be finti kaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, music kutoo ɲiŋ. A ko ST le mu wo suloo ti. M baadiŋolu, O-Boy le ye wo fo, m be wo fanaŋ bee moyi la video ɲiŋ to le. ST said O-Boy is very creative. He can dance, he's a DJ, he's a comedian and a singer. ST ko O-Boy creative ta baake le, niŋ i ko moo creative ta, wo le moo muŋ ye a loŋ ko a si kuu jamaa ke noo. M baadiŋolu, O-Boy explained how he introduced Gambian Child into music and how related he is to Gambian Child. O-Boy ye a yitandi video ɲiŋ kono, a ye Gambian Child dundi musico kono ɲaameŋ, aniŋ Gambian Child i la wuluwo be ɲoo ye ɲaameŋ. M baadiŋolu, aŋ ŋa video ɲiŋ juubee, ŋa naa muru naa le koteke. Ite loŋ Gambian Dream. Yeah. Ɲiŋ doroŋ. Gambian Child. Gambian Child. Gambian, ɲiŋ kontoŋ ko. Ye dolo. Jalo. Jalo. A fo Child si Dream suutee de. Oh boy, ite meŋ fo Dream wo la kuwo to duŋ. Yeah, Dream wo be kuliŋ ne, n ka a maakaŋo moyi le baake faŋo, yaa, ate mu n na keebaa maa le ti because n nene maŋ meet baake baake, bari n ka a moyi le baake, baake, baake. Ate ye n saaboŋ kuwolu kono le baake, because ntolu a maŋ meet ntolu ŋa start. Ntolu mu n na keebaa le ti, yeah. Ntolu le landa Farasoo. Yoo, ntolu Faras le, ntolu le Faras. Yoo, yoo, Star Boy, yoo, Star Boy. Haa, bari ɲiŋ, n ye miŋ fo tooɲaa la, a ye feŋ jamaa le ke. A ye miŋ niŋ faŋ fo jol le siyaata. Donc, DJ yaa, music, theatre. Ɲiŋ ye a bee le ke teŋ. So, wo le be siyaariŋ a la kuwolu kono. Artistoo loŋ rek, i ye a loŋ creativity, a bee daa be wo le kono, you know, moo doolu ye feŋ kiliŋ noo, doolu ye fula noo, doolu ye saba noo, i ye a loŋ. So, you know, a ye a la kuwolu ke rek. A ke le. Ɲiŋ ye a ke le, ɲiŋ ye a ke le. So, i niŋ Gambian Child, alitolu, ali naata ɲaadii le fo alitolu ye music o play? Yaa, comme n ye a loŋ ɲiŋ ate mu n barindiŋo le ti, kabiriŋ a dindiŋ a be nte le bulu, a baamaa mu n na sister le ti, a baamaa niŋ nte denta baa la. So, kabiriŋ a dindiŋ a be nte le bulu, a kata a be nte le bala, so, i ye a loŋ, niŋ n dunta kuu wo kuu to rek fo a ye duŋ jee. Yaa, so, n dunta music o to ɲaameŋ rek, n te a tu noo la kooma fo ŋa a dundi. Aduŋ ŋa a je le ko dindiŋo mu ate hakiloo diyaata baake le. Ŋa a je le, a ye boolu la saanoo le bee, a ye bee le karaŋ. Aniŋ a kee faŋo la saanoo, ŋa a loŋ hani ate faŋo ye a la saanoo noo ate faŋo. Child, i ka Dream fanaŋ na feŋ ko. ST niŋ Ɲanco. Ala doni ka jamaa ye wolu la saanoo ŋa ate le wo noo wolu faŋo ti. But i ye le jamaa like. Ate jaa fo, bari fo i diyaamu baake, wo joo miŋ foloo, wo joo, a ko Ciiku Ciiku. A ko Ciiku Ciiku, waa. So, ka a je la ka tara gaa la sound la kaŋ. Yeah, yeah. Est-ce que i la donkili kiliŋ dii n na baŋ, ŋa i lamoyi, i ye wo fo baŋ? A maŋ jari ye ɲaa kaasi bori ke daani ɲaa kaasi na. A maŋ jari ye ɲaa kuyaa, daa kuyaa, ɲaa daa kuyaa. A maŋ jari ye ɲaa kaasi bori ke daani ɲaa kaasi na. A maŋ jari ye ɲaa kuyaa, daa kuyaa, ɲaa daa kuyaa. Fo i kaŋ Ciiku Ciiku kaŋ. Gambian Talents. No, nte ɲaa kuyaa la, nte daa kuyaa la. Sako ɲaa daa kuyaa, i be kulli ne. So, m bee le wo je ɲoo la, m bee le wo video je ɲoo la. Ŋa Gambian Child je, a ye Gambian Dream la denkiloo Ciiku Ciiku a remix. Video ɲiŋ kono, wo boy ye a yitandi moolu la ko Gambian Child hakiloo diyaabaata le, a ko niŋ a ye denkiloo moyi doroŋ, a si a muta noo a kuŋ kono tariyaa ke. A ko ST la denkiloo aniŋ Ɲancoo la denkiloo, wolu jamaa le be a kuŋ kono. M baadiŋolu, ŋa ST je, a kontaanita baake le Gambian Child la ɲiŋ kuwo la. Wo boy fanaŋ ye a yitandi, a ye ST a la katakuwo muŋ ti, a be a kata kaŋ ɲaameŋ pour que Gambian musico samba ɲaato. A ko ST mu itelu la keebaa le ti. ST fanaŋ naata a fo a ko wo boy creative ta baake le. Ɲiŋ ne ɲanta ka ke, Gambian artistolu pour i ye ɲoo muta, niŋ i ye tooɲaa je moo la karoo la, i ye a la katakuwo je, i ye a fo, ɲiŋ beteyaata baake le. M baadiŋolu, m bi naa video muŋ bondi la le saayiŋ teŋ, Lamin Cham a ye wo boy ɲininkaa, ka a ɲininkaa Gambian musico ate ye a je ɲaadii le saayiŋ saayiŋ teŋ, Gambian musico be taa kaŋ ɲaadii le. Wo boy naata jaabiroo ke, a ko tooɲaa, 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 a ko a te ke la tooɲaa ti niŋ a ye a tara a ko Gambian musico maŋ tara taa kaŋ. Wo boy ko Gambian musico be taa kaŋ ne, a ko kaatuŋ ate maŋ sanji 2 faŋ ke musico kono, a ye motoo saŋ. Woto wo ye a yitandi le ko, wo boy, ate be musico la kodoo domo kaŋ ne, a be a la kodoo domo kaŋ ne musico la karoo la. A ko a ka feŋolu munnu duŋ, musico wo le ka a sii a ma, a ko a ye motoo saŋ jee le, aniŋ kuu jamaa jamaa. My listeners, in English, Lamin Cham asked Oboy his opinion on how the Gambian music is going right now. Oboy said it will be very unfair if he says Gambian music is not going fine. He said Gambian music is going fine with him because he started music less than 2 years, but he is able to buy his own car. Clothes and everything he consumes comes from the music. M baadiŋolu, m bee le wo moyi ɲoo la, wo boy ko a la dunfeŋolu, motoo, aniŋ a ka feŋ feŋ niŋ domo, i bee ka bo musico la karoo le la. Ali ŋa wo video juubee, ŋa naa muru naa ali ye koteke. Ite ye musico je ɲaadii le, Gambia? Yeah, Gambia musico comme, diyaamoo siyaata le, comme like, a be taa kaŋ kuu la rek, a be fisiyaariŋ ne, a be fisiyaariŋ ne. Yeah. You making more money? Yeah, nte n ka ye moom, n si a fo, yeah, a fisiyaata, because n te a fo la n maŋ feŋ soto music o to, because kabiriŋ n dunta music o to saayiŋ ŋa 1 year aniŋ kari dantaŋ na ke jee, bari ŋa motoo saŋ ne. A kuwo. So, yeah, n te a fo noo la n buka feŋ soto jee. And every month, every month, n ka wikoo bee play le, n nana buka sii wikoo n maŋ play, n ka a bee le play. Wow. N maŋ a la biriŋ basi. Wow. Fo jaŋ n ka play le, every week n ka play le. Yeah? Yeah, yeah. So, n te a fo noo la Gambia music o maŋ tara taa kaŋ, a be taa kaŋ ne. N ka baluu, n ka feŋ wo feŋ duŋ music o la. N ka feŋ wo feŋ domo music o la, yeah. M baadiŋolu, wo le keta wo boy la jaabiroo ti, biriŋ Lamin Cham ye a ɲininkaa. Wo boy ko tooɲaa, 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 a ko musico la karoo la, a ko ate ka feŋ soto jee le. A ko kaatu motoo muŋ be a bulu, a ye a soto musico la karoo la, a la sitifaanoolu, a ye i soto musico la karoo la, aniŋ a ka baluwo muŋ fanaŋ ke, a ye a soto musico la karoo la. M baadiŋolu, Lamin Cham ye ST le ɲininkaa saayiŋ, a ko ST ye ko Gambia diŋolu ko ali ka feŋ soto musico la karoo la, bari ali ka ali faŋ ke le ko ali buka feŋ soto. ST jeleta foloo, janniŋ a be wo ɲininkaaroo jaabi la. ST ko niŋ i ye a juubee tooɲaa tooɲaa, a ko niŋ i ye bankoo doolu la artistoolu moolu juubee, i ye Gambia artistoolu juubee, a ko i be a fahaamu la le ko Gambian artists really lack support. A ko Gambian artistoolu fo baata maakoyiroo la le. ST says if you understand the differences between other countries' artists and the Gambian artists, you will be able to tell the differences. He says it's true Oboy have his own car, but there are many Gambian artists who do not have their own car. ST ko tooɲaa le mu, a ko Oboy ye a fansuŋ motoo soto le, a ko bari Gambian artist jamaa le bi jee munnu ye a loŋ ko i maŋ i fansuŋ motoo soto, anduŋ i bee lafita i fansuŋ motoo la le. Woto m baadiŋolu, ali ŋa wo video fanaŋ juubee, ŋa naa muru naŋ koteke. Moo doolu ko jaŋ, Gambian artists, they'll still make money and complain nothing is going right. Moo doolu ye wo fo jaŋ. ST, wo maŋ i jaabi wa? N ko nte ŋa n de. N ko ali ka kodoo soto le. You will still say you don't have money. No. A bee buka fo. Yeah, a bee mu ka fo, but it's not even complicated. The thing is, niŋ i ye artist doolu jiibee at some other places, i ye Gambian artist doolu jiibee, you should be able to tell, you know, that big guy, you know, like that. Comme i ye a moyi Oh Boy ko a ye motoo saŋ and stuff like that, i ye a loŋ. But a calculate niŋ Gambian artist 300 le bi jaŋ. Out of 300, moo jelu le ye motoo soto? Right. Not because i maŋ lafi ka a soto. Of course, i bee lafita a soto. Yes, yes. Yeah, but i maŋ a soto le, you know. So you have to understand the businessoo ɲiŋ ka taa ɲaameŋ, and, you know, lack of help ɲiŋ and support. Miŋ ye a loŋ, comme other places, i be taa la fo i futa level doo to, company ye i muta rek, i ye attach i faŋ bala, you know, they make you an ambassador for stuff like that, i ye a loŋ. Jaŋ, you know, like, you hardly see that, i ye a loŋ. Everybody is doing their own thing, but the artists all are left out, i ye a loŋ. So, comme stuff like that, wolu le ɲanta ite motivate la, you know, i develop and stuff like that. Yeah, so niŋ i ko feŋ buka soto jee, of course, yeah, like, yeah, even moolu ka jobs olu mennu complain, dookuu wo dookuu be banta jaŋ, moolu ka a complain, hani leverage, yeah, i ka feŋ soto jee, of course. But i ye a feel ko i ye a loŋ ne i ɲanta job ɲiŋ appreciate la ɲaameŋ. Niŋ a maŋ futa wo le to, or i ye a expect i be miŋ soto la, or i ɲanta miŋ soto la, i maŋ wo le soto. But, you know, like, hani miŋ boyita businessoo faŋo to, a ye feŋ soto jee le, you know. No, I really like, no, I like what ST say, mister. If there are over 200 Gambian artists, only four is driving cars or five, not even 10. So definitely it's not working hard. No, yeah. It's not working on their way. Yeah, man. M baadiŋolu, wo le keta ST la jaabiroo ti biriŋ Lamin Caam ye a ɲininkaa wo ɲininkaaroo la. Nte Active TV, niŋ nte be ST la ɲiŋ kumoolu bee bula la miiraŋ kiliŋ, ŋa muŋ miira jee, wo le mu tooɲaa, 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 80% of the Gambian artists, siidulaa 80, i bee be koleyaa le kono, they really lack support. Gambian company la, ali i daha ka Gambian artistolu la leetaroo bula dustbinoo kono, niŋ i taata ali ye a maakoyiri ɲiniŋo la. Ali si bankoo doolu moolu la artistolu maakoyi noo, bari ali i daha ka kodibaa dii wolu la niŋ i bi taa i la bankoolu kaŋ. Gambian artistolu be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ, i be bataariŋ. A balafaa wara baata le. M baadiŋolu, review ɲiŋ, m be a daŋ na ali ye jaŋ ne. Review jamaa le be a kaŋ naŋ, ali stay connected with Active TV, atelu minnu ka n follow luŋ wo luŋ, ali abaraka baake. M baadiŋolu, minnu ye a loŋ ko fanaŋ i maŋ subscribe channeloo to, ali subscribe, notification belloo ɲiŋ fanaŋ, ali ye a click, puru niŋ video naata waati wo waati, ali si a je noo ɲaameŋ. Lamin Caam fanaŋ niŋ a ye a tara a be video ɲiŋ juubee kaŋ, m be a fo la a ye ko artist Bantaba Kacha a ɲanta murunda naŋ ne kotoke, kaatu ɲiŋ kummaayaata baake le ka Gambian artistolu soto bantaba kiliŋ ye i la miiraroolu fo. Active TV Review. Kano bota minto la réseau santo. Jabado mandiya wo sako jaba jibo. Mba ɲaaliŋ biriŋ kunuŋ ke jaba jibo. Ɲaaliŋ kuy falilu ta kontele be futula. Fentan ya fuwareya yen.